Słusznie też do was mówić mam, przezacni obmyślacze dobra pospolitego. Wyście ojcowie nasi i opiekunowie, a my sieroty i dzieciny wasze. Wyście jako matki nasze, jeśli nas odbierzycie, a źle o nas radzić będziecie, my poginiem i sami zginiecie. Was Pan Bóg podniósł na wysokie urzędy nie dla was, abyście pożytków swoich pilnowali, ale dla ludu, który wam powierzył. Toć są głosy i wołania ich do was. Zmiłujcie się nad nimi. Miłujcie tę ojczyznę swoją, a mówcie tak z serca z Dawidem. Jeśli zapomnę cię, ojczyzno miła moja, niechaj zapomnę prawicę ręki swojej.